Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano da Costa Gomes Pedro Klamar Fuik, iha ámbitu espozisaun no Fórum Indo Defense Expo tinan 2025 iha Jakarta, Indonézia, hasoru malu mós ho nia omólogu Ministru Defeza Repúblika Indonézia, Sjafrie Sjamsoeddin, iha salaun Bhinneka Tunggal Ika, Ministériu Defeza, Jakarta. Prezensa Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik iha edifísiu Ministériu nian iha Jakarta Sentrál, simu ho parada militár, ho hananu inu nasionál Timor-Leste nian. Hafoin ne'e kontinua enkontru bilaterál entre governante nasaun rua. Iha sorumutu ne'e membru governu rai rua diskute liu kona-ba kooperasaun bilaterál, liuliu fortifika kooperasaun iha área militár nian, foku ba dezenvolvimentu kapasidade Forsa Armada Timor-Leste. Agora, hasoru malu ho ha'u-nia omólogu Ministru Sjafrie husi Indonézia, i ko'alia buat balun ne'ebé maka iha kuadru de entendimentu Timor-Leste ho Indonézia nian, kona-ba oinsá maka hametin ita-nia relasionamentu bilaterál, hametin amizade, fortifika relasoens defeza nian militár entre rai rua, kooperasaun iha dezenvolvimentu de kapasidades ba iha Forsas Armadas Timor-Leste nian, ne'ebé maka iha abertura tomak husi parte Indonézia nian atu fó kedas apoiu husi dezenvolvimentu rekursus umanus husi parte inisiál to'o iha parte superiór. Governante ne'e afirma Timor-Leste ho Indonézia iha relasaun ne'ebé istóriku no espesiál, maski iha pasadu nakonu ho istória moruk, maibé nakfilak ba amizade no país viziñu rua la'o hamutuk ba oin hodi konstrui futuru ida amigavel no estavel. Konfiansa di'ak ida husi ita-nia país amigu, país viziñu, país parseiru, ne'ebé maka dezenvolve konfiansa baze ba iha ita-nia relasoens istórikas, ita-nia relasoens espesiais, hanesan viziñus ne'ebé maka ita partilla moruk iha pasadu, maibé agora ita haree ba oin, la'o hamutuk, kaer liman hamutuk para konstrui futuru ida amigavel i futuru ida estavel. Entretantu, Indonézia mak nasaun ne'ebé fronteira terrestre direta ho Timor-Leste, maski iha pasadu iha istória moruk, tanba hakarak ukun rasik an, maibé oras ne'e sai amigu no país viziñu di'ak iha mundu.